Cuando el corazón funciona de forma normal se producen dos ruidos cardíacos básicos, S1 y S2. S1 es el primer ruido cardíaco, se escucha al inicio de la sístole, se relaciona con el cierre de las válvulas mitral y tricúspide y el aumento de las presiones dentro de los ventrículos que provoca que las valvas se muevan y que las estructuras de las cuerdas tendinosas se frenen. El S1 se genera por cierre de las válvulas auriculoventriculares y las vibraciones relacionadas con la tensión de las cuerdas tendinosas y las paredes ventriculares. Al final de la sístole ventricular, las presiones ventriculares disminuyen rápidamente y provocan un reflujo ligero de sangre de la aorta y de la arteria pulmonar. La disminución de las presiones ventriculares a un nivel por debajo de las presiones sistólicas aórtica y pulmonar y el reflujo temporal de sangre y los eventos de retroceso se relacionan con el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Las vibraciones relacionadas con estos eventos producen el segundo ruido cardíaco, S2, que marca el final de la sístole ventricular.